Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb cov Hmoob uas tsis tau paub na. Leej twg tsis tau paub no ces los kawm nrog kuv na, kuv mam qhia, kuv los qhia rau nej txhua leej txhua tus uas tsis tau paub tsob tshuaj no na. Yog tsob no na, tsob no cov nplooj mos mos li no na, tus kav ces zoo ua li cuag nkaus koj hmab no na. Cov nplooj mos ces muaj ntsis liab li no na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Cov no kuv los qhia qhov tseeb ntawm lub tshuaj no na, tsob tshuaj no na. Ntawm no yog cov tshuaj txuas leeg no na. Ib yam li yus lees tu los yog yus mob li cas ces yus muab coj mus qhwv ces zoo tag nrho na. Tag nrho peb lub zos sawv daws txhua leej txhua tus tuaj de tsob tshuaj no xwb na. Tsob tshuaj no nyob ntawm kuv tsev kiag na. Ces kuv saib xyuas tsob tshuaj no ces cov niam cov txiv tus twg yog raug tais raug taw no ces lawv tuaj de tsob tshuaj no tag nrho xwb na. Nej saib ntawm no, lub hauv paus tuaj pem cov me nyuam xyoob ntawd tuaj. Es cov nplooj liab liab li no na, yog nej tus twg tsis paub no ces yog cov no na, cov uas paub lawm no ces tsis saib los tau thiab na. Es no yog tsob tshuaj uas tshuaj txuas leeg na, tshuaj txuas leeg na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no mus rau pem no, tom no tiam sis na, ces peb sib ntsib li no xwb os.